Osa mèkkèr jân arè, jân semma' sè nyama. Mon ghi' rembi' pertama ghighina ghi' tadâ', saya lahir itu tahun 90-an atau 89. Adâ' ghighina, karo bisa ngènom susu, susu cap nona. Lambâ' mangkèn ghulâ omor 30 bânnè karo susu cap nona, makè nona cap susu ghemmet ènggi. Bân-parabân sè bâdâ attas ghâlâdhâk, mon omor 17, ca'na na'-kana' lancèng los nèng, sala alos konèng, ghi. Mon bâdâ lala' nyabâ'è dâi ngalosot ka bettès, taplèsèt lala'. Los nèng, mon omor 63 bânnè los nèng, nèng los, sala ta' konèng celleng polos. Lala' bânnè ngalosot takèpè' è dâina, bellurân kabbhi. Ènggi napa ènggi? Waduh, mon ghi' ngodâ, "Masya Allah, cantiknya. Paling tercantik sedunia. Luar biasa, tiada yang cacat dan tercela cantiknya." Lebur, jâng bibi', lebur, kana' bâdâ orkes apa èko? Ghi, kèng mon la towa laguna balakè' laèn ka babinè', "Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini kèrok kakabbhi. Bahkan gigimu tinggal sebiji." Apa can kompoyya? Tanda-tanda mati. Hati-hati. Aobâ jân towa lambâ' tennyeng mangkèn, ghi. Mon ghi' omor 30 nga' è budi nèka can ghellâ' du'a mandhâr binè empa', amin kabbhi. Mon la omor 70 ta' osa empa', maghi sèttong lo' toyè tèngghu. Balakè' tèdung è langghâr, babiyân è dâpor. Mè' ta' apolong, bâ, nyambit can balakè'. Adhu, sè la towa dâ' remma, Cong. Yâ la apolong ghâllu dhâggi' la amadâ' remma dhibi', bâ, nyambit babinè', lo' bisa, na', mon la towa jâ kerso'. Kerso' dâ' remma, bâ, yâ kerker jâ ta' maso'. Aobâ manossa nèka. Mon ghi' omor saghâmi', èberri' ko' ajâm èwel-suwel, ko' sapè ètel-potel, omor 89. Ta' osa ko' sapè ko' ajâm, ngakan tettel, sala tettel ta' èkollè, ghighina cekka' ka tettel lagi. Lu beda manusia itu, makanya, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq, afala ya'qilun." Manossa jân arè bâdânna aobâ, lambâ' obu'na celleng aobâ potè. Ènggi napa ènggi? Lambâ' ghighina lengkap, mangkèn. Meskipun bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Ènggi, kèng mon paghi kè' dudul nang ghin konè' ghighina jâ. Oleh karena itu, sebaik-baik mukmin itu bukan yang cuma mementingkan dunia, tapi yang juga mementingkan akhirat sebagai tujuan utama. Oleh karena itu, dhân kaulâ sareng ajunan sambil lalu yap-siyap, manossa nèka ta' burung torassa sè bhâkal matè. Ta' è bârâ', ta' è tèmor, kèng bâktona lo' èpangghi napa sampèyan kaadâ', ghulâ sè budiyân, ghi. Otabâ sabhâligghâ, ghulâ sè matè sè budiyân, sampèyan sè adâ'ân ta' napa, ghi. Kala ta' patè aghâr sakalè ghulâ. Tapè mandhâr sadhâjâ sareng Allah èparèng lanjhâng omor, sehingga majelis ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa diistiqomahkan sampai hari kiamat. Amin. Amin, Allahumma. Di mana sekarang zaman è luar nèka sudah sangat di luar pemikiran dhân kaulâ ajunan. Tapi di tempat ini kita hadir bersama berzikir, bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersama para kiai-kiai mandhâr budiyân dhân kaulâ ajunan asareng para kiai-kiai dâ' ajunan Allah. Amin. Karena kiai nèka termasuk salah sèttong orèng sè bisa memberi syafaat. Di Bangkalan ada kiai besar namanya Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Onèng, ghi? Alhamdulillah, kaulâ maghi di Bangkalan ta' onèng. Jhâ' dengan lebbi 100 taon sè sèdhâ. Syekhona Khalil nèka sèttong bâkto toman noro' janaza ka kobhurân. Sè matè nèka rèng tanè. Kèng makè rèng tanè, atèna loros. Lo' andi' èlmo, kèng loros atèna. Èater bi' Syekhona Khalil, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Lèmanna dâri kobhurân, Syekhona Khalil nèka pas kasokan sanget. Ca'èpon rèng kanto aghellâ' ngalakkak sampè' koh-koha. Lah, semua yang mendengarkan itu heran dengan Syekhona Khalil, sampè' santrèna tako' sè laèn andi' atè jhubâ'. Sèttong santrè mator, "Ya Syekhona, sampèyan bhu ghellâ' nèka mè' pas kasokan sanget. Mè' pas aghellâ'ân bhâsa kasarra. Napa sabâbbhâ tako' dhâggi' santrè laèn andi' su'udzon dâ' ajunan?" Pas acarèta Syaikhona Kholil, "Engko' mè' ta' aghellâ'â, kana'. Engko' ghi' bhuru ngater mayyit, ngater janaza, sè matè jiyâ orèng tanè, orèng budhu, kèng atèna loros. La engko' molaè dhâri kobhurân jiyâ bi' Allah hijab bainal barzakh, antarana alam barzakh bân alam dhunnya bi' Allah èangka' sampè' tang kopèng ngèdhing ka sowarana orèng sè anyar matè, èentarè ca'èpon bi' èlem kobhur sareng malaèkat sè nyama Mungkar. Ca'na rèng lambâ', "Bâ Nakeron ca'na orèng." Bâ Nakeron. Entar ka orèng sè matè anyar nè pas atanya, "Man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" Wah, nang-tennang nyambit malaèkat. "Ghulâ bânnè kèng ta' ajâwâb, bânnè kèng ta' ngarghâi, haram, billahi rè kèng ta' tao sè ngoca' ko'." Sampèyan mungkin terro taowa jâwâbânna sampèyan, "Man rabbuka?" Nèka coba sampèyan entar ka Syaikhona Kholil Bhângkalan, tanya'aghi, nèka sè dhâddhi jâwâbânna Syaikhona Kholil, nèka jâwâbân ghulâ. Malaèkatta bingong, "Ah, mè' ajâwâb dâ' iyâ, dè'." Akhèrra malaèkat lanjut pertanyaan sè nomer 2, "Wa man nabiyyuka?" Nabbhina kakè bâjâ polè, nabbhi jhung bânnya'an sèttong ta' tao. Tapor kèlap kèng ta' tao sakalè malaèkat. "Wa ma imamuka?" Imamma kakè bâ sè tokang haram karo Imam Bonjol Letto, laèn adâ' tokang. Empon sampèyan ta' osa terrossaghi atanya, pon lantar ka Syaikhona Kholil bhâi. Napa sè dhâddhi jâwâbânna Syaikhona Kholil nèka jâwâbân ghulâ. Malaèkat pas ngoca' ka sèttong, "Torot dina'aghi, arapa? Mon atanya ka Syaikhona Kholil, ongghu apana polè karo olèma, makè saèbu èjâwâb kabbhi, yâ." Dhâddhi ka Syaikhona Kholil pas ngalakkak. Pertanyaan ini bukan cuma tutur tinular, bânnè karo dhi kopèng ka kopèng. Kalau kita melihat salah satu kitab namanya Is'adur Rafiq ala Syarhi Sulamit Taufiq, è juz awal, bab iman ala su'ali Mungkarin wa Nakir, nèka bâdâ carèta sè persis bân carèta Syaikhona Kholil. Sèra? Khadim Abi Yazid Al-Bustami. Kabulâna Imam Abi Yazid ketika èparèksanè bi' malaèkat, "Man rabbuka?" "Ana khadimu Abi Yazidil Bustami." Ghulâ kabulâna Abi Yazid. "Wa man nabiyyuka?" Nabbhina kakè, "Ana khadimu Abi Yazid." Kaulâ kabulâna Imam Abi Yazid. "Wa ma imamuka?" Kaulâ kabulâna Imam Abi Yazid. Nèka pas ètorot. Wis, la tèdung kakè, papadâ bân mantana anyar. Èdina'aghi polana akantèng ka orèng sè semma' ka Allah, ghi' èlem kobhur èpasalamet ghârâ-ghârâ apolong sareng para. Makè sampèyan padâ ghu'-lagghu' sanèka kèya. "Man rabbuka?" Kaulâ termaso' anggota Riyadul Jannah. Insyaallah, percat, ngghi. Mè' aghellâ', enten mandhâr entenna kowa. Mandhâr salamet, amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Anapa jhâ' rèngan mon entar, mon bâgiyân ma'suma ngetthok, kapan ojhân la ta' entar. Artèna korang, mon istiqomah, insyaallah salamet majlis nèka, masalamet kaulâ bân sampèyan. Ketika èparèksanè, noro' Kè Syafi' Rodi, mandhâr bi' Allah padâ salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Karna mon lo' akantèng kaulâ bân sampèyan è dâlem kobhur nèka tingkatta kaulâ bân sampèyan lo' padâ bi' Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nèka ta' osa akantèng ka malaèkat, alabân malaèkatta sampè' tako'. Sayyidina Umar itu termasuk orang paling keras. Sampè' sètan nèka tako', "Inna syaitan la yasluku maslaka Umar." Mon sètan di tèmor, Umar di bârâ', sè nyèmpang nèka sètanna, "Panglao kana Umar," èko. Mangkana labâng bâdâ bâcaan Umar Al-Faruq, ma'lè sètan ta' maso'. Na'-kana' kènè' lahir dâina Umar Al-Faruq, ma'lè ta' èganggu sètan. Mon ta' parcajâ ghu'-lagghu' obâ bi' sampèyan, andi' ana' tolès dâina Muhammad Kholil Yasin. Mon ta' bi' apsa apetthok ghi' ana'na sampèyan. Sayyidina Umar nèka è dâlem kobhur bânnè karo sètan, makè malaèkat èpatako' kèya. Sayyidina Umar sèdhâ, malaèkat nèka entar, "Ya Umar, man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" Pas ca'na Sayyidina Umar, "Wa man rabbukuma? Mon kakè kaduwâ jâ sapa Pangèranna?" Ini yang cerita Sayyidina Utsman bermimpi ketika Sayyidina Umar sudah wafat. Abâli malaèkat mator ka Pangèran, "Pangèran, bâdâ makhluk ka sampèyan, ètanya'aghi, sala ta' nyambit, ghulâ ètanya'aghi kèya." "Sapa?" "Umar." "Ètanya'aghi dâ' remma?" "Mon Pangèranna kakè kaduwâ jâ sapa?" "Èjâwâb bi' kakè." "Ta' èjâwâb, Pangèran." "Ma' ta' èjâwâb?" "Bâ, tugas ghulâ kan atanya, bânnè ajâwâb ka kobhurân." "Sapa Pangèranna kakè?" "Ajunan, Allahu Rabbi." Entar ka Umar, jâwâb, "Allahu Rabbi." Entar malaèkat, "Man rabbuka? Wa man rabbukuma?" Mon Pangèranna kakè kaduwâ jâ sapa? "Allah, Pangèran kaulâ, Sayyidina Umar." "Oh, iyâ, mon dâ' iyâ padâ, Kè. Jâ' nya'-tanya'an." La ngoddi sanèka nèka bocoran, ghi. Tako' bâdâ sè matèya kaadâ' ngoddi sanèka. "Man rabbuka? Wa man rabbukuma?" Mon ta' atal-talan, ghi. Tapè, mon akantèng ka Kè Syafi' Rodi, akantèng ka Riyadul Jannah, insyaallah kaulâ bân sampèyan salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ada empat perkara, arba'atun, kata Rasulullah, "Man u'tiyahunna," siapa saja sèra'a saos sè bi' Allah èparèngè empa', ta' lakè'a ta' binè'a, orèng Sampang otabâ Mekkasân, bahkan Bhângkalan, Mon empa' nèka bi' Allah èparèngaghi ka orèng, orèng nèka èjhâmin salamet bi' Ghustè Kanjeng Nabi, salamet è dhunnya bân bhâkal salamet è akhèrat. Yang pertama, Rasul menyatakan, "Qalban syakira," orèng sè atèna andi' atè asokkor dâ' ajunan Ghustè. Dhâddhi, nè'mat rajâ nèka bânnè masalah dhunnya bânnya', binè raddhin bânnè. Tapè atè sè asokkor ka Pangèran. Andi' sapè sèttong, "Alhamdulillah, Pangèran, ghulâ èberri'i sapè sèttong. Lo parlowan kennèng jhuwâl, sèyang ghulâ ta' nganggur bisa ngarè'." Sennengnga lowar biyasa, makè nèng sèttong èsokkorè. Tatangghâna andi' sapè sanga'. Kèng sèng malem lo' ngèdhâ tèdung, kèr-pèkkèran dâ' remma carana sapè sè sèttong èbelliyâ ma' lè èbâghi, ma' lè sapèna dhibi' ghenna' 10. Dhâddhi bhunga nèka bânnè polana marghâ bânnya' pèssèna. Makè sampèyan andi' Alphard mon terro Vellfire ta' kèra ngèdhâ tèdung. Makè andi' sepeda motor rantèya pegghâ' tho' lè kèng sokkor alhamdulillah. Makè andi' sepeda pegghâ' rantèya lo' pa-apa tèmbhâng jârâjâ èkonè'è bân pè-sapèna. Lè sokkor nèka sè mabhunga. Lah itu kata Rasul, sokkor nèka è dhunnya mabhunga, è akhèrat mamaso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Kaulâ serrèng ngabâlâ man-ka'emman, rèng lakè' bhunga nèka bânnè polana binè ghântheng. Eh, binè ghântheng colo' jâ. Sanèka kaulâ mon apidato ta' èberri' aèng la kalampo kalèro. Èngghi, cè' mabân tèghâl, tèghâl, ampon tèghâl. Cangkolang dân kaulâ. Biyasana bâdâ mèjâna, alhamdulillah, aèngnga bânnya' kèng dâ' mèjâna. Rèng rèpot ghulâ, ampon tèghâl, Yai. Ghulâ ngènom nondhu' syutingan, noro' pan kattas syutingan ta' èpabâli, lebur sè acaramah èlang cèthakka. Tèghâl ngènom dhâggi', pon. Lepa' ghândhi' maghi' buru. Qalban syakiran, ghi, atè sè asokkor. Orèng lakè' bhunga, rèng binè' senneng nèka bânnè polana lakèna ghântheng, Bi'. Bi'. Oi. Paddhâng ghulâ, Bi'. Apa jhâ' co-ngoco cangkem bâ'è, kemma cèthakka jhughâ dâ' èko. Mè' celleng kabbhi. Orang yang bahagia, bânnè polana marghâ binèna raddhin, bânnè. Bânnè polana marghâ lakèna ghântheng, bânnè. Mala ghulâ serrèng ngabâlâ. Orèng abinè mongkèng marghâna raddhinna. Orèng alakè mon marghâna ghânthengnga. Nèka kabhunga'anna bhâkal aobâ. Anapa? Raddhin bân ghântheng nèka aobâ. Paham? È Sampang Tambelangan itu ada kiai messen ka santrèna, "Cong, sènga' na' mon abinè jhâ' nyarè rèng binè' raddhin mowana, Cong. Nyarè orèng sè beccè' atèna. Makè la mowana lo' patè raddhin, kor atèna beccè' kabin, na'." Mator kiai, "Apa, Cong?" "Mon karo jhubâ' akhlakka, jhubâ' atèna, pola ro'-toro' oca' kennèng bâlâi bisa aobâ, Kiai. Mon jhubâ' mowana, yâ obâ'â bân apa, èko?" Teppa' ka santrè pappa'an ta' kaè ongghu nèko. Orèng raddhin nèka bâdâ panyakètta. Mangkana bi'-mèbbi' sè raddhin kèdingngaghi panyakètta. Mon sè jhubâ' jhâ' ro'-noro' aman sampèyan. Rèng raddhin jâ bâdâ panyakètta napa? Rèng raddhin jâ mon èkabin marghâ raddhinna, panèka bâ kalowar bâdâ sè raddhin nanti. Napa ènggi? Kaulâ sapèdaan ka tèmor ngèbâ binè, kanca dâri tèmor ka bârâ' ngèbâ binèna, ca'na kaulâ raddhinan binèna kanca, ca'na kanca raddhinan binè kaulâ. Nyaman jâ' rop-ropna, yâ. Sanèka napsona manossa nèka ta' kèra bâdâ marèna. Mangkana mon raddhin tojjhuwân partama, maka orèng nèka èghibâ kalowar bâdâ sè raddhinan polè. Entar ka pasar, lebbi mangkèn parabâna pasar. Beddhâ'eng. Kodhungnga èbukka', mowana potè kèng lè'èrra celleng. Teppa' ka rèng binè' sabellâ, ghi' ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Jhâ' rèng è pasar ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, lebur pana kèdhep enga' sapè limusin, ghi. Molaè ka bengkona loppaè ta' èdhâbâ ghi' batana, teppa' nèko LPG padang kondang kabbhi bulu kèjhâ'. Dhâddhi rèng raddhin nèka sanèka bâdâ panyakèt. Sè partama bâdâ sè raddhinan. Nomer duwâ' rèng raddhin otabâ empèyan alakè ghântheng. Ghântheng bân raddhin nèka panyakèt sè nomer duwâ', tarapas, lekkas aobâ. Èkabin lè sataon raddhin, yâ lekkas raddhin bâgi' kènè', 5 taon, raddhin dhi'-dhiddhi' 10 taon, biyasa, 15 taon, jhubâ'. Èkabin lambâ' raddhin lè 15 taon, jhubâ', aobâ ta' aobâ mon raddhin? Mon ghântheng aobâ ta' aobâ? Lè kèng mon sampèyan pahalakè teppa' ka sè jhubâ', Bi', sampè' kèyamat ta' aobâ kèya, Bi', ènggi. Nèka sèra' pèttong kalè èkabin lè sataon jhubâ', iyâ karep lambâ' sè jhubâ', jâ. 5 taon jân jhubâ'. 10 taon jhubâ'. 15 taon adâ' la èlang lakèna sampèyan. Kèng coma maghi jhubâ', anapa mon masenneng ka atè? Ènggi napa ènggi? Andi' lakè ghântheng, sella ghântheng soghi, kalowar tho'. Sè binè' è roma temburuwân ta' rè-marè, èteppanè cakèt darah tinggi, kencing manis, kencing paka', kencing cèlo'. Kèng mon andi' lakè jhubâ' nèka sampèyan ta' osa kalowar tho'. Makè koltung ta' dâteng, kakè lo' tako' lakèna ta' dâteng. Bu, embo' ya apa, Lè'? Apana polè paraban lebur, teggepok bân ap-sa'ap, ap-sa'ap buru kaadâ' èko. Lah kan sè penting tennang atè, ta' ènggi? Ènggi napa ènggi? Ènggi. Pramèla dâri ka'dinto. Bhungana rèng kalowarga nèka bânnè polana marghâ lakè ghântheng otabâ binè raddhin. Lakè binè sè èparèngè Allah nèka èpabâli ka Pangèran kalabân sokkor. Lah nèka bhunga. Karna jhudhu nèka tamaso' paparèng dâri Allah, bânnè pèlèyan. Sè pèlèyan nèka kalèbun. Lakè paparèng. Bâdâ rèng abhâkalan 4 taon, bânnè jhudhuna enten. Lo' bisa. Makè marè akabin mon bânnè jhudhuna, bânnya' ghulâ serrèng abâsaghi, rèng cem-macem rèng lakè binè nèka, bâdâ rèng lakè binè nèka atokar tho' bân arè. Kèng bân taon ngandhung tho'. Bâdâ lo' toman atokaran ollè 3 bulân la ètellak pa' kalè. Posang sè nyarè muhallil ka bârâ' ka tèmor. Cem-macem. Tergantung Allah, karena Allah termasuk memberikan apapun kepada manusia, bhungana nèka tergantung ètarèma kalabân sokkor dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering saya nyatakan ro acara mantan, mangkana mon terro bhunga, sokkori pabâli ka Allah, insyaallah atè nèka bhunga. Terro orèng binè' sè samampai, sè mèter ta' sampai, ca'na na'-kana'. Ternyata ollèna sè renjung rajâ, rajâ'ân bi' sè lakè', sè lakè' pan ngoca'na ghi' adhânga ka sè binè'. Sokkori, "Alhamdulillah, Pangèran, binè ghulâ teppa' kalandhâur, Pangèran." Ètanya'aghi bi', "Arapa, tè? Mè' asokkor?" "Iyâ, jiyâ, Cong, mon mornè moro sompa, ta' osa ngala' ghâlâ sè binè' parandhâng." Terro sè renjhâng ollè sè pandhâ', "Alhamdulillah, binè ghulâ ngèlèt, Pangèran. Asapowan satanèyan ta' osa kala' nèngkong, mè' manjheng padâ bân sè nèngkong." Andi' binè konèng, alhamdulillah, ta' osa mellèyaghi Citra Beauty lècèng. Bhunga. Andi' sè celleng, alhamdulillah, binè ghulâ celleng polos, Pangèran. Mon la jân-ojânan nga' mangkèn nèka pas matè lampu, sè binè' nolè èlang è bengkona. Èsarè ka tèmor roma, dâ' emma kakè, èko ta' noro' bunte' è budina kèng ta' èkatèla'. Bân polè, ca'na rèng Tamberru, lao' mon teppa' ka sè celleng, jâ, anga', hoy. Andi' binè èlongnga mancung, sokkori, alhamdulillah, binè ghulâ èlongnga enga' krana masjid. Lekkas dâpa'. Bhunga. Terro sè mancung, ollèna lo' mancung, alhamdulillah, Pangèran, binè ghulâ èlongnga asèla. Enga' kalampok kennèng èdâ', sala pèpè' pèrcat. Arapa? Nyambit balakè, "Cong, mon rèng binè èlongnga pèrcat jâ pangarona." Pangaro dâ' remma, Bâ? Abit sè matèya, Cong. Bâ, binè engkakè jâ towa'an bân engko' ta' lem matèna. Èlongnga polana pèrcat. Arapa, Bâ? Èlong mon pèrcat jâ lobângnga nè'-kènè', Cong. Dhâddhi mon anyabâ serra' ghân dhiddhi'. Ètèngghu kabbhi èlongnga dhing bibbi' jâ. Ten makè sè mancong mandhâr padâ lanjhâng omor. Amin. Allahumma. Walhasil, bahwa setiap nikmat dari Allah nèka bisa èghâressa sareng dân ghulâ ajunan, mon è atè dân ghulâ ajunan èbâles kalabân sokkor, bânnè marghâ bânnya'na nikmat sè èparèngè. Bisa saja orèng sè coma andi' sepeda motor lebbi bhunga ètèmbhâng sè andi' mobil, sè andi' mobil sèttong bisa bhunga ètèmbhâng sè andi' mobil tello', tergantung sokkorra dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Yang nomor dua, kata Rasulullah, kalau ada empat ini diberikan kepada manusia, faqad u'tiya khairad dunya wal akhirah. Orèng nèka èparèngè kabhâghusân dhunnya dan juga akhirat. Qalban syakira, sè partama atè sè asokkor ka Allah. Sè nomer dua, wa lisanan dzakira, lisan-lisan sè ahli adzikkir dâ' ajunanèpon Ghustè. Alhamdulillah, malem mangkèn ghulâ bân sampèyan termasuk minadz-dzakirin, orèng-orèng sè adzikkir mandhâr maso'a ka golongan sè andi' empa'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana mon bâ-mbâ lambâ' nèka dhunnya ta' andi', èlmona tadâ', mè' nga-bhunga, matè dhâddhi bhuju', ahli dzikkir sakejjhâ', Allah. Pora Allah. Èngghi? Lebbi santrè. Makanya santrè itu kalau versinya Syekh Nawawi Sidogiri, "May ya'tasimu bihablillah," as-santri bi syahidi halih, "May ya'tasimu bihablillah." Mon santrè, ciri-ciri sè pertama, lisan itu selalu bersambung kepada Allah. Sakejjhâ' Allah, adhâ'ârâ bismillah. Marè adhâ'âr, alhamdulillah. Tèdungnga, "Bismikallahumma ahya wa bismika amut." Jâgâna tèdung, "Alhamdulillahilladzi ahyana." Itu santri. Ciri-cirinya lisan selalu berzikir kepada Allah. Orèng mon la lisanna nèka Allah, makè bi' sèra ta' nèng co-koco, ta' nèng tabâng nèka. Mandhi. Rèng lambâ' nèka kan sanèka gara-gara lisanna nèka Allah. Lambâ' nèka bâdâ carèta, nèka ghulâ kèng carètaè orèng. Mon orèng sè carèta nakal, makè ghulâ nakal kèya mangkèn. Kèng bi' ghulâ mangkèn nèka carèta. Setuju, ghi? Iyâ, makè ta' setuju, apa ghuna carèta, kok. Kadhung-kadhung èsèyapaghi, deh. Ada salah seorang punya menantu, mantona nèka duwâ'ân. Kaulâ sering acarèta man-kamman. Sèttongnga mantona santrè, ahli dzikir, sèttongnga santrèna sarjana. Sapora, kaulâ ta' co-ngoco santrè, ta' co-ngoco sarjana. Kaulâ padâ marè ajhâr atana', kèya padâ marè ajhâr atana', padâ akuliah kèya. S1, S2, S tungtung, S campur, S batu, S degghân, padâ terros kèya kaulâ. Kèng karo ka profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, lo' dâpa' kèya. Tingkatta sè bâbâ'ân sakonè'. Nèka aèng ma' jân santa' nèka. Nah? Èngghi kèng mon jân kattas kaulâ ongghâ'â kèya. Anèka kaulâ marè ongghâ'â kanto compo' ghi' ongghâ'â polè sakalèyan aghi' dhâggi'. Ta' èpamarèya dinna' rèya èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. La, sè mattowa nèka korang senneng ka manto santrè nèka, la, karo kèng neggu' kètab jhânggu', yâ, Bu. Arami ngapa sè katandhi' jhânggungnga ghellâ'. Akhèrra sè mattowa nèka terro matodusè manto sè santrè nè, polana karo kèng ngoca' Allah Ta'ala tok nè. Karo kèng Allah, Allah, dâ' iyâ tok. Akhèrra sè mattowa aghâbây partanya'an kalabân ngarep manto sè santrè ta' kèra bisa ajâwâb. Akhèr ketika apolong manto santrè bân sarjana, mattowa pas ngoca', "Cong, ko' andi' partanya'an, na'?" "Èngghi, mattowa." "Arapa, Cong, yâ, setiap hewan sè lè'èrra jiyâ lebbi lanjhâng, monyèna mè' lebbi nyarèng? Contona bânnya', ngok, ngok, ngok." Conto, rè, Lè'. Mè' ghâbâlâ padem apa biyar bi' ko' aghâdhâghi. Nyambit santrè sè sarjana lakar jurusan biologi. Setiap leher itu ada pita suara yang disebut dengan vibra. Semakin panjang pita suara, maka akan semakin leluasa pantulan suara di dalamnya. Oleh karena itu, hewan yang lehernya panjang akan memantulkan suara yang lebih nyaring, seperti bunyi banyak. Ngak, ngak, ngak. Ca'na mattowana, mon santrè ta' kèra bisa ajâwâb rèya. Pas ètanya'aghi ka santrè, "Mon ca'na kakè, na', dâ' remma jâwâbânna jiyâ?" "Ah, nang-tennang, èngghi kèng lebbi Allah Ta'ala." Mè' cè' dhiddhi' jâwâbbhâ kakè, Cong, jhâ' ghellâ' lanjhâng mè' Allah Ta'ala. Èngghi kèng la kasokanna Allah. Ta' sadhâjâ mon èkasokanè Allah parkara sè lè'èrra lanjhâng nèka monyèna nyarèng, bân ta' sadhâjâ hèwan sè lè'èrra pandâ' monyèna ta' nyarèng. Bâdâ hèwan nèka lè'èrra lanjhâng dâ' monyèna. Apa, Cong? Olar. Olar ta' lè'èr kabbhi marè cèthak karo. Dimma bâdâ olar amonyè? Can mattowana iyâ kèya. Bân ta' sadhâjâ hèwan nèka pan-pandâ' lè'èrra monyèna ta' nyarèng mattowa. Bâdâ hèwan nèka bânnè karo pandâ' lè'èrra nèka ta' andi' lè'èr. Kèng monyèna nyarèngan bân sè lanjhâng lè'èrra. Apa, Cong? Kata' tung èko. Dimma kata' bâdâ lè'èrra? La ngoddi pan bâdâ lèbât aghâ, mon atolè kèng bâdâ èpercat sepeda motor jâ. Kata' nèka dâ' lè'èrra kèng monyèna nyarèngan bân sè bâdâ lè'èr. Napa nèka? Ghi lebbi Allah Ta'ala jâ. Kèng lebbi Allah Ta'ala. Kaulâ teman konjhângan ka lao'è. Jân-ojhân nga' mangkèn nèka asepèdaan cekket-cekkan. Tengnga sabâ ghulâ ambu adâ' romana orèng. Sabâ nèka èbâ' bân aèng. Sasabâ nèka kata' ngajhi kabbhi. Ya Allah, ca'na ghulâ. Èngghi, ing kuntum. Ing kuntum. Ing kuntum. Ibunda jâ nyambit, "Ing, ing, ing, ing." Ibun lao' ngèjhâ, "Ta, to, so, do, tung, ta, to, so, do." Kaulâ mèkkèr, iyâ, kèr-pèkkèr kata' jâ bhendher can santrè kèng lebbi Allah Ta'ala. Monyèna cè' nyarèngnga padahal tadâ' lè'èrra. Mattowana pas mèkkèr, "Ghâllu, Cong, mon satèya bâdâ buruna kata', lagghu' engko' nyarè sè dâ' kata' ngèko." Aghâ lagghu'na pas pertanyaan sè adâ' kata'. Ma'lè santrè ta' bisa ajâwâb. Akhèrra ketika sè ghi' lagghu ngoca', "Lè', kakè satèya massa' ghângan kangkong ka binèna." "Arapa, Mas?" "La massa'." Ketika tempona ngakan ghângan kangkong nèka pas atanya polè sè mattowa, "Cong, ko' andi' pertanyaan polè, Cong." "Napa, Mattowa?" "Arapa, na', satèya bu-tombuwân sè tombu è èddi'eng li-ghilina aèng, ajiyâ mè' lebbi jhulu' bân subur ètèmbhâng bu-tombuwân sè tombu è tempat sè tadâ' aèngnga?" Contona kangkong, rè, mon tombu è èddi'eng li-ghilina aèng, jhulu', subur. Tombu è tempat sè tadâ' aèngnga, ta' jhulu' mon parlo matè. Arapa? Èjâwâb polè bi' sè sarjana. Karena setiap tumbuhan butuh serapan air dari akar. Semakin banyak cairan yang diserap melalui akar, maka tumbuhan itu akan semakin subur. Karena materi tumbuhan itu ada dua, tanah dan cairan. Oleh karena itu, kangkong yang tumbuh di tempat li-ghilina aèng lebbi jhulu' ètèmbhâng kangkong sè tombu è tempat sè tadâ' aèngnga sama sakalè. Oh, hebat ca'na mattowana. Mon manto ta' kèra tao sè santrè, karena è leng Fathul Qorib adâ' babul kangkong, yâ adâ'. Akhèrra pas ètanya'aghi, satengnga jam lebbi èngghi. Pas ètanya'aghi ka sè santrè, "Mon satèya tompes kakè, Cong, èko. Ta' kèra tao nyambit. Mon ca'na kakè dâ' remma jâ, Cong, masalah kangkong jâ?" "Èngghi kèng lebbi Allah Ta'ala." Dimma pagghun Allah Ta'ala jâwâbbhâ kakè. Ta' sadhâjâ mattowa Sè tombu è èddi'eng li-ghilina aèng nèka jhulu', bân sè tombu è tempat sè tadâ' aèng nèka ta' jhulu'. Mon la kasokanna Allah, bâdâ parkara nèka tombu è èddi'eng li-ghilina aèng nèka ta' jhulu', justru sè tombu è tempat sè tadâ' aèng nèka sè jhulu'. Apa, Cong? Obu' nè mattowa, ta' entar ka obu'. Arapa obu'? Obu' nèka dhi' ghulâ nèka mon ta' èghuntèng 3 bulân nèka dâpa' ghântengnga. Mon sampè' sataon dâpa' ghân bengkong. Obu' nèka tombu è cèthak. Cèthak nèka tadâ' li-ghilina aèngnga mattowa. Mon ta' parcajâ sampèyan mattowa, pas ghândhingngaghi bân obu' sè tombu è èddi'eng li-ghilina aèng. Ana mè' kasokan. Apa, Cong, jâ, Cong? Bulu kèjhâ'. Mèkkèr napa sampèyan ghi' bhuru? Apa, nèka majelis sholawat bânnè, nèka pas nyangghu acara mani-bânnèyan ghulâ. Bulu kèjhâ' nèka tombu è èddi'eng tèngal, retina mata. Retinana tèngal nèka lo' toman pas pegghâ' dâri aèng. Karna mon tèngal tadâ' aèngnga, orèng ta' bisa akèdhep. Kènè' ka'emma orèng, makè la omor 60 taon, pas bulu kèjhâ' ngalanjhâng ka bâbâ pas nangghing soroy sanèka. Adâ', padahal tombu è èddi'eng aèng. Jawabanna sèttong, kèng marghâna Allah Ta'ala. Dhâddhi, mon la adhâbu Allah nèka ta' nèng labân. Oleh karena itu, mudah-mudahan kita termasuk orang yang ahli dzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atè ka Allah asokkor, lisan selalu berzikir kepada Allah. Sehingga, dhân kaulâ sareng ajunan termasuk dari bagian orang-orang yang dibahagiakan oleh Allah è dhunnya bân èpabhunga è akhèratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Lebih-lebih yang dibaca sholawat. Sholawat itu sangat luar biasa. Orèng mon terro kalowara dâri permasalahan, sholawat kuncinya. Makanya kata ulama, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi, wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Insyaallah, mon shalawat bânnya', masalah bi' Allah èpaghâmpang marè, rejekkèna èpabânnya', urusanna èpaghâmpang lastarè. Allahumma. Mangkana ghellâ' ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Allah, malaikat bersalawat kepada Nabi Muhammad. Kata Rasul, "Barang siapa yang membaca salawat kepadaku, man shalla alayya wahidah." Siapa yang bersalawat satu kali, Allah akan membalas kepada orang itu 10 kali lipat. Kata Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Kaf, sahibu Taqriratus Sadidah, "Shalawat Allah ka ghulâ bân sampèyan nèka ta' osa 10, sèttong saos cokop mabhunga ghulâ bân sampèyan è dhunnya kantos akhèrat." Amin, Allahumma. Mangkana, hadir majelis-majelis shalawat, majelis-majelis dzikir seperti ka'dinto nèka bisa matèra' ghulâ bân sampèyan, matèra' atè. Mandhâr dhân kaulâ ajunan termasuk orèng sè bisa ngahliyaghi shalawat, ngahliyaghi dzikir, sehingga dhâddhi orèng sè salamet, senneng è dhunnya, kantos ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Yang nomor tiga, kata Rasul, ada empat yang akan menjadi bahagia di dunia dan akhirat. Qalban syakiran, wa lisanan dzakiran. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto, wa badanan 'alal bala'i shabira. Andi' bhâdhân mon èteppanè musibah. Alladzina qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mon teppanè musibah lisanna kalowar, innalillah. Tapakpak, innalillah. Loppa. Dâ' remma? Nyebbhut asmana Ghustè. Ajhânjhi ka orèng, insyaallah. "Wa la taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa an yasha Allah. Wadzkur rabbaka idza nasit." Lah, itu orang mukmin. Ketika ajhânjhi kalèggu' ka roma, yâ, billahi hadir, bânnè billahi insyaallah. Èngghi? Loppa! Nyabâ' HP kaloppaè. Ya Allah, dâ' emma HP. Terro kadhâng compo' bânnè sanèka. Patè' HP jâ ghi' bhuru ghu ta' èyessa' èko. Kalowar patè' bân HP-na èlang. Apa torè molè nèka? Hah? Terros? Siap sampè' sobbhu sampèyan? Èngghi la jhâ' molè neng-enneng tohu yâ èngghi yâ. Kaulâ torona molè èngghi. Ini Mbak A namanya ini. Apa bhunten ghellâ' sè dâpa' kaulâ ghi' mabâ nèka. Mangkèn termasuk jhân tèngghi. Bhâdhân-bhâdhân sabbhâr. Orang kalau diberi sakit, sabbhâr dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kalowar, "Innalillah." Orèng laèn sè bârâs, mangkèn sakè' nolongè carana sabbhâr. Nyandhâ' rèng sakè'. Nèka kalabân cara masenneng, pasabbhâr, Ka', ghi' sampèyan sakè'. Orèng mon sakè' nèka, kor sabbhâr, sampèyan padâ bân maos istighfar. Neng-ennengnga kor sabbhâr dhâddhi ghânjhârân. Orèng sè bârâs mon ta' adzikir ta' ollè ghânjhârân. Itu. Terkadang mangkèn nyandhâ' rèng sakè' nèka bânnè sanèka èko' tao, kè. "Sakè' apa kakè, Bu'?" "Darah tinggi." "Adhu, dhu, dhu, dhu. Padâ bân tang èpar, jâ, Bu'." "Arapa, Lè'?" "Iyâ, maso' Rebbhu ka ma' sakè', Sattona tompes, Bu', kè." Sè sakè' jâ ghi' lagghu sandhâ' lem-malemma matè ongghu. Arapa? Èko' tako'è sè lantar ka rèng sakè' nèka pas ngèbâ salak, jerruk, durin, roti. Orèng sakè' nèka man-kamman ta' endâ' ngakan, ta' endâ' ngènom. Mon ngèbâ'aghi roti, iyâ sè nyandhingè bok-tèbok. Sè sakè' apèsowan, "Papa, ana' kana' jâ lambâ' ghi' bârâs engko' mènta sè mangkana ta' èberri', pan tompes pas èbâghi kabbhi, adâ' tang ponakan po-lempo èko." Mon nyandhâ' ka rèng sakè' nèka, nyambi amplop. Jhâ' nya'-bânnya' 10.000, kèng mon 300 orèng sè nyandhâ'. Nèka 3 juta, kennèng ghâbây tamba untuk obat. Èngghi napa èngghi? Padâ bi' acabis ka kèyaè, tapangghi bân Kè Syafi'i Rodi è ka'dimma, è Pasar Tamberru. Jhâ' nyèlèyot, entar. Buru, arapa? Todus ko' polana tempon ta' andi' pèssè. Tèken kèyaè nyangghu sè pèssèyan bi' sampèyan. Kèyaè nèka adâ' sè pèssèyan, yâ, termasuk ghulâ palèng ta' endâ' ka sè pèssèyan, yâ. Arapa? Jhâ' ta' nèng lèko bellè. Sè terakhir, kata Rasulullah, yang orang kalau diberikan bukan cuma di dunia, ke akhirat akan menjadi orang bahagia. Wa zaujatan sholihatan, orèng sè èparèngè binè sholihah, orèng binè' sè èparèngè lakè sholeh. Nèka bhungana è dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Bânnè karo bhunga è dhunnya tok, ka akhèrat, karna orèng nèka mon padâ saè apolong sampè' ka akhèrat. Èngghi, bhâkal apolong sampè' ka akhèrat, bânnè karo dhunnya tok. Mangkana è dhunnya saos luar biasa mon andi' lakè saè, andi' binè saè. Èngghi napa èngghi? Sè kadhâng mon teppa' ka sè è compo' ghi' lagghu atokar, lem-malem pan sè lakè adulid pas adhep tèmor. Adulid polè pas napang, bâ. Can sè lakè, dhâ-budhâ napang tango' abinè bârâkay bhâi lambâ' èko. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Yâ, terkadang sè kalèro sè lakè. Anapa? Sakejjhâ' ghighir, sakejjhâ' nokol. Mangkana ghulâ è compo', mon nè'-binè' ngoca'è ghulâ nè'-binè' macem alabâna, ghulâ ta' terrossaghi tako' atokar. Anapa? Mon atokar sè rogi ghulâ kèdhi' sèng malemma. Ngoca' mangkèn, macem alabâna, ambu ngoca' lagghu' polè. Kèdhi' dâtengnga pangajiân tinggal atanya, "Ennèng ngèddhâ, Lè'?" "Èngghi, Ka'." "Mon ennèng tèdung, yâ kacongnga ngèdhing." Lekkas ngartè mon po-seppona nè. Jhâ' lakar laèn setrum rèng lakè' bân rèng binè' nèka laèn, ta' padâ. Mon rèng lakè' nèka setrum jhâ' sakènga bhârâng, rèng lakè' nèka padâ bi' lampu nè. Mon lampu nèka ta' osa colokaghi, ghântè girsèng ka kabâlâ bângkang bhâi odi'. Lampu. Mon rèng binè' jhâ' sakènga bhârâng nèka setrika'an, nangghing colokaghi ghâllu. Ajâ ta' langsung panas karo anga' dhi'-dhiddhi'. Setrika. Jhân anga', jhân anga', sè mopanas, sè mopanas, jhân panas, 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 cè' panassa. Nèka setrika. Kèng setrika nèka mon la kadhung ollè panas, makè colok kennè cabut. Pramèla dâri ka'dinto. Empa', nèka bi' Kanjeng Nabi. Sèra saos sè bi' Allah èparèngè empa', nèka bhâkal bhunga dhunnya kantos akhèrat. Yang pertama, qalban syakir, atè sè asokkor. Bânnya'na dhunnya ta' ajamin manossa bhunga. Mon atèna tama', mon atèna pagghun korang, maka manossa nèka sanaos bânnya' dhunnya ta' jân bhunga, tapè sajân ta' ngèdhâ tèdung mèkkèr dhunnya sè laèn. Tapè ketika sokkor èpabâli ka Allah, sanaos sakonè' sè èparèngè, insyaallah lebbi bhunga dâri sè bânnya'. Napa-napa polè bânnya' èsokkorè, insyaallah dhân ghulâ ajunan è dhunnya saè, ka akhèrat maso' sowarghâ. Amin. Wa lisanan dzakiran, lisan-lisannya ahli dzikir, akadhi malem mangkèn baca shalawat bersama para kiai, para ulama, para guru, baca shalawat kepada Nabi, adzikir ka Allah, termasuk salah satu sè bisa masenneng, mabhunga, mabhâghus ghulâ bân panjhennengngan è dhunnya kantos ka akhèrat. Sè nomer tello', wa badanan 'alal bala'i shabiran, bhâdhân ketika mangghi musibah èpabâli ka Allah kalabân dhâbuwân, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Sè terakhir, kata Rasul, orèng mon andi' binè sholihah, lakè sholeh, nèka kabhunga'anna bânnè karo è dhunnya, tapè bhâkal apolong sampè' ka akhèrat, pagghun bân rajina, sè binè' pagghun bân rakana, pagghun apolong dâlem kabhâghusân bân kabhunga'an, mandhâr pa'-empa'an sareng Allah èparèngaghi dâ' dhân ghulâ ajunan, sehingga sadhâjâ sè hadir dhâddhi orèng sè bhunga è dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto sè bisa èsampayaghi, karna bâkto ampon malem. Manabi bâdâ kalèro, bâdâ sala dhâri sè èpadâpa', mornè karna dân kaulâ bhudhu, dân kaulâ ènthèng, nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', asli fadl dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Hadanallah wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.